ko komanya nganyare ko bagagwate katogo chaka kurwase county ya Kisii nene kurwase ensemo area ya embassy asomo basokana bwe paro nyara ko bokwenekiwa emambie ya rero asensemo ya embassy ase egari ya yo yaringe ya serikali osi ya GK nyara ko bayiko yetuma epigipigi eyemo goso monjore we pigipigi eyemo oyorenge mbarabare anene stage ya embassy emambie ya bono kolengana na bali baba kirori asensemo yo nigo bateba egari yo ye serikali yale ko bage kogendigwa ase chimbero chigoro ase boiganyara ko bage gusiria oboroso na boigo goikera anene omugendye bwepigepigi onyalita ko bakobeka epigipigi ya ekando ye parase stage embassy wikira boniga ni gotogote ngomugendyo iniga geneta ko bagakonyora oboruali bwaye anena senya gitali yemo imeyo mu cyobosongo.